Itinaunday a panawin na imula iti utek ti Pilipino ti balikas a hazing ken frat war no mga ganti sao a fraternity. Daytoy ti stigma a kahit apo den ken punasen ti tao Gamma Philippines Fraternity Abra Chapter babaen iti pananggisayang kat dati na duma-duma a community service. Karaman ti grupo da at timulong anang patalinaed ti kinadalos ti Abra Oval Grandstand kabayatan ken ti panaglepas ti Provincial Athletic Meet 2026 babaen iti clean up drive. More on community service, digiti kastoy nga pinagdalos, pinagitad ti digiti mapsapol digiti ubing, digiti the last time nagitad kami ti solar electric fan ti primary schools, ti Dolores, San Juan, ken Lagangilang. More on community and school service kami. Nga sila digay datin nga old nga no fraternity ko nam ket dari zero war nga frat war, hazing. Ito pat ataw enen ti grupo adaan-dan ti 50 ket 8 a miyembro pakaramanan iti University of Abra Chapter. Actually, this is a initiative of the UA chapter, pero timulong kami nga Bangged chapter. Kasi nakita mi na lawa ti nati masapol nga madalusan, timulong kami tapno nadadaras nga malpas kasi nagado ti basura di day one nagado ti basura nga masapol mi nga dalusan. Silulukat ti grupo kadagiti ahensya, pribado man wenno gobyerno nagkasapulan ti tulong da. Kalikagumda nga ipakita ti presensyada iti publiko, babaen tinapintas awagas, ken mangnamnama amapunasen, tinapuutan an alas a reputasyon da. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.